Pan wyt ti'n ifanc ac yn gwneud penderfyniadau am waith, gall fod yn anodd dod o hyd i'r atebion cywir. Dyna sut roedd Saima yn teimlo pan orffenodd yr ysgol. Er iddi gael rhai tygau da, nid oedd yn gallu dod o hyd i swydd roeddwn i hoffi, ac roeddwn i chael hi'n anodd gweld dyfodol disglair. Yna dechreuodd Apprenticeships gyda chwmni lleol, ac ar ei diwrnod cyntaf, newidodd popeth. Apprenticeships yn helpu i ddysgu sgiliau go iawn mewn swydd go iawn, ennill cyflog, astudio ar gyfer cymwysterau ymarferol, a datblygu gyrfa. Ac oherwydd bod perchnogion busnes yn wirioneddol yn gwerthfawrogi brwdfrydedd pobl ifanc, os wyt ti'n dal ati yn dda, gallu ei lwyddo yn gyflym. Gofyn i Saima, mae ei chwmni newydd ei hychwanegu at ei cronfa dalent, gan roi hyd yn oed mwy o gyfle iddi ddatblygu ei sgiliau a bydd bywyd y gall fod yn falch ohono. Felly os wyt ti'n chwilio am lwybr gyrfa a lladwen at ddyfodol disglair, yr ateb yw prentisiaethau.